Ua tsi na? Tau kawg mas, es puas yog tias nag hmo koj tuaj nrhiav kuv nram tsev na? Yog kawg mas, kuv tuaj nrhiav koj nram tsev, koj ntxhais tias koj siab dub luaj na. Messi, koj dab tsi koj na? Kuv siab dub es siab dub li cas na? Koj tsis tuaj nrhiav kuv li na. Tuaj kawg los mas, tab sis mas twb yog tias ob peb hnub no es muaj lwm me ntsis thiab tsis tau tuaj xwb mas. Yeej pom zoo kawg mas ntxhais, nej yeej muaj nej poj niam zoo, nej yam tuaj dag xya sau taw xwb. Messi, koj dab tsi koj na? Kuv tej koj tas ne, tias kuv yog tib txwv neej yog ces kuv tham tau koj ces kuv yeej yuav koj xwb los mas. Ntawd ces kuj yuav kiag mas, cas koj tsis txawj yuav thiab. Es tos kom zoo sij hawm thiab tos me ntsis kom khwv li nyiaj tso mas. Koj yuav tos tsi na, hnub loj zuj zus na. Messi, koj dab tsi koj na? Dab tsi loj na? Kuv los mas, koj ua yam sib nraus xav koj tus me nyuam na. Messi, koj hais tiag los hais dag na? Tsis hais tiag mas, twb ua si dag koj na, nag hmo kuv twb tuaj nrhiav koj mas, nrhiav tsis tau koj kuv nyuaj nyuaj siab xwb na. Ua yog es nag hmo kuv twb tsis nyob tsev ne. Tsis nyob tsev cas hu xov tooj tsis teb li. Thov txim los mas, twb tias nag hmo nrog phooj ywg cov thiaj li tsis rov qab teb koj xwb. Es Messi, koj hais li ntawd koj muaj me nyuam li twg li los? Seb koj hais li cas xwb na, yog tias yuav ces yuav, tsis yuav ces kuv hais kuv niam lawv xwb ntag os. Messi. Tsis ab tsi na, xav xav tag los tej teb tsis ab ne. Messi, cas lawv tias yuav xwb ces tos kuv mus saib cov laus tso yom. Yog tseem sab laj cov laus cas na, ces thaum twg yog tsis sab laj ces cov laus thiab. Kuj yog li ntawd mas, tab sis ua siab ntev mas, ces tag kis kuv mus nug cov laus zoo li cas los tag kis mam tuaj coj koj los mas los. Tiag na? Tiag mas xwb tsis. Nyiaj ntau luaj li. Yog coj mus xav lais ces kuv yeej zoo nkauj xwb mas. Tseem tuaj nram hlob xwb, es koj muaj tsi na? Ub, yog cas maj no na, kuv tuaj npem lawv xwb. Maj los mas thaud nyuaj siab dhau li os. Es muaj tsi ho nyuaj siab na? Thaud hluas nkauj me nyuam na. Koj hluas nkauj me nyuam? Tsis muaj mas. Ub, thaud koj paub tseeb tias koj tus mas. Tsis paub thiab, nws tias muaj yog kuv tus no xwb ces tsis paub hais cas li. Tsis yog kuv tus tiag mas vim tias nws los twb muaj kuv ib leeg xwb na. Los puas yog? Koj tus niag poj niam tam sim no koj twb yuav ntev tag npaum no twb tsis muaj ne. Yog kuv niag poj niam no ntshe yog pog tshob xwb, ntshe thaum ub pheej dag dag tias ncuav me nyuam thiab ntaus me nyuam no ntshe, cov no ntshe tej zaum npam thiaj tsis muaj cov cas. Li ntawd koj niag hluas nkauj koj yuav tsis yuav na? Yuav los mas, tab sis kuv niag poj niam ntawd kuv tseem nyuaj siab kawg tiag vim tias nws nyaum dhau li os. Yog thiab, nag hmo peb qhuav haus cawv ntawd xwb koj poj niam twb tuaj npuaj rooj nws, peb ntshai tas. Thaud xav li ntawd los kuv mus txoj kev tej kuv dhuav tom zog vim tias nws tsis paub cai li ntawd mas. Tab tom muaj me nyuam no ces kav tsij yuav kiag mas. Yog tias koj tsis yuav koj yuav koj tus loj ces tseem tuaj saib koj li os. Koj qhov ntawd koj poj niam no phem dhau li, kav tsij yuav thiab tau noob thiab. Txawm yog li ko ntag los es kuv thiaj tias tseem tuaj pais tom hlob es sab laj seb yuav ua cas na, ces yeej qhov yuav qhov ntau os. Ntawd mas kav tsij mus sab laj seb li cas es tau pab li cas los kuv pab koj thiab. Kuv ces ib sij tus poj niam ces tsis muaj nyiaj thiab, yog kuv yuav ces nej ces cov pab npias ntau no. Ua ntawd mas pab. Ua thaum no qoos ne, poj niam yuav tau tsheej xyoo no tsis muaj nyuam, tus no qhov tham tau ob hlis no xwb tsis muaj yog los. Tsis muaj dab tsi, tseem tuaj hais koj no, peb no koj ua dab tsi na? Yog kuv tias tsis nyob xwb. Los ua cas ub no koj ntsoov na, koj muaj qhov twg? Tsis muaj, twb yog tias ub no tsis tshua qab los noj mov xwb. Tsis txhob dag, cov neeg zoo nkauj lawv tias muaj me nyuam lawm. Ua puas yog mas tus niam laus? Tsis tiag tiag mas. Puas yog tias koj muaj me nyuam na? Muaj tsis tiag tiag kuv mas kuv ces zoo tas niam laus thiab. Yog kawg mas niam laus. Ua puas yog tiag na, ntawd koj muaj tus tug na? Kuv muaj ntxawg tus. Li ntawd koj tau qhia ntxawg paub na? Kuv twb hais rau ntxawg paub. Es ntawd ntxawg hais cas na? Ntxawg tias cia ntxawg pais sab laj cov cov laus tso no. Li ntawd thiab koj kav tsij hu xov tooj no nws, yog tag kis tsis tuaj ces koj cia mus thawj kiag nws xwb. Koj paub tias txiv neej no dag na Messi. Lawv tias lawv tuaj yuav yus tab sis lawv dag yus hnub dhau hnub ces koj tsis paub tias hnub dhau hnub ces yus plab loj lawm zuj zus no los. Yeej yog thiab mas. Ntawd koj niam puas tau paub na? Tsis tau paub. Li koj ces kav tsij hais kom ntxhais tuaj yuav koj kiag xwb, koj tseem tos ntev ces koj niam nkawd paub ces nkawd muab koj tua pov tseg li nkawd nyaum nyaum na. Li ntawd mas kuv twb tuaj saib koj tom tsev na, tab sis mas koj twb tsis nyob ces kuv mus tsev. Cas mus nyob na los. Zaub, muaj tsis yog ntxawm twb sim cuag koj na. Yog me ua zoo nkauj xwb, koj pab tsis no cuag. Ua, yog khoom pem kev pem xwb, koj mus ua zoo nkauj qhov twg na? Koj mus xeem kom me loj los? Tsis no cuag peb xav lais loj xwb. Ua, Paj Zaub, koj twb ua txiv koj mus xav lais ua tsi na? Thiab koj mus xav qhov twg na los? Los es koj xav qhov twg na? Tsis xav noj qhov no mas. Xav ho. Ua, zoo nkauj tiag li os yom Paj Zaub yom. Hais tsis mas txawm zoo nkauj no thiaj mus xav no mos. Los es koj mus xav tag nyob ntau na? Kuj tsis kiv, ob nyuag xees xwb. Los es cas koj mus xav na? Nws txiv tham nkauj mus ua no thiaj tsis tham nkauj mas. Ntuj Paj Zaub, no twb npog tab tsis pom zoo nkauj qhov twg li ne, yus kom zoo nkauj mas kho caj, kho qhov ncauj, kho qhov muag, xav plaub muag, zas plaub hau, kho yus ntsej muag ko kom xwb xwb yam thiaj zoo nkauj pob. Koj paub tias koj twb xav sab nraud koj es koj hnav tsho twb npog tag yus cas pom na. Yog tsis xav qhov no mas. Koj xav ob qho diam. Ntawd mas Paj Zaub, kuv los kuj nyiam kawg, twg kuv muaj nyiaj koj coj kuv mus xav thiab na. Ntawd mas kav tsij muaj nyiaj, twg koj muaj nyiaj ces tuaj kuv coj wb pais. Li ntawd kuv maj pais pem yuav khoom pem rau lawm thiab ces kuv pais os. Ntawd koj pais. Koj yuav muab tsi na? Tseem tuaj pem koj no ha. Es koj tuaj tsi na? Ub, Zuag, kuv paub kom tseeb os. Tseeb tsi na? Ntxawg tus hluas nkauj yuav pab ntsuj me nyuam na. Es ua cas na? Tus no yuav nws muaj me nyuam. Koj lam hais pob, nws qhia koj ntawd los? Twb kuv mus saib nws, nws zoo zoo nkees nkees, kuv nug nws cia qhia xwb. Muaj li koj thiab, nws los qhia tias muaj ntxawg tus na. Nws tias muaj ntxawg tus no, twb hais ntxawg lawm, yog tag kis ntxawg tsis tuaj coj ces nws rov mus thawj ntxawg no a. Ub, li ntawd thiab, kuv saib nws me me sav, nws thawj ua niam loj niam yau dua los? Koj mas tsis paub loj ces mam nyob tos saib xwb. Ub, ntxim nyuaj tiag li os, yog koj xav pes yog li ntawd na. Yog nim nyuaj na, tab tom lom zem xwb. Lom zem cas na, plaub ntug ntawd nim los cov twg tuaj na. Tau kuv hais no no cov neeg li Paj Zaub ces yuav qhuav phim xwb. Thiab ib qho ntxiv kuv tseem xav kom ntxawg Paj Zaub nrauj kiag thiab haj yam lom zem xwb. Ub, li ko ntag. Tsis muaj nrauj kiag xwb, Paj Zaub ntawd phem tag npaum, kuv ntsib ntxawg thiab kuv tseem hais ntawd rau. Yog kawg mas, tab sis ua zoo tsam Paj Zaub paub ces koj mam kom ntxiv os. Yog zaum no nws tseem xyuas ces yeej ua kom nyuaj qaug tsw qaib li os, yeej tsis zoo yaum tag los li. Yaum tag los tag kuv mag twb yog kuv npaj tsis txhij xwb na. Tag los na tos nco ntwb kuv mos xwb kuv thiaj npaj tsis txhij na. Ob no kuv twb mov kuv twb tsaug zog kuv twb nce ub txiv lus thiab kuv yeej no. Li los mas, cia kom yeej thiab li ntawd na, es wb mus tsev thiab xwb. No twg tsis pom los ne. Ntxawg, koj noj dib los? Thaum no. Nkaus nkaus no yus noj yus mas. Zaub koj muaj tsis na? Tsis muaj tsis lawm mas. Koj ua cuam zos na. Yog koj tsis nyob tsev ces kuv tsis mus mos. Koj nyob mas kuv thiaj nyob, koj hais twb mus ces kuv tsis mus mos. Koj mus tsis los? Mus hauj lwm los. Cas koj niaj muaj hauj lwm niaj hnub mus tas li na. Txhob tias koj nrhiav koj tus poj laib ces koj mag. Koj tsuas koj xav xwb. Es dab tsi hais los mas. Ua tias koj ua tsi no na? Ho yog koj paub tias koj ua li ko ces lawv tias koj yog tus neeg muaj txiv sis mas koj tseem coj li me nyuam yaus los mus, koj ces lawv hu tias poj laib poj laib poj laib no mus. Ces lawv kom li mus, kuv nyiam dag thiaj mus ua xwb. Leej twg koj ua li ko na, koj paub tias koj yog neeg muaj txiv na? Cov twg tshais na, koj paub tias koj cov plaub na, thaum ib npwg loo na, koj muaj txiv luv ib lus na, koj tej nqaij no los koj yuav coj mus rau lawv xav li no thiab na, koj tsis txaj muag los? Ua yog tus tej nyiam cov kiag tsis ua mas. Nim ntsuv rau li lauj. Ntuj, nim ntsuv, hais ntxiv nim nyiam tej xwb. Mas no, kuv noj qaib tsis sib ncaws li, ob hnub kuv muab tua noj no. Niam tus na. Niam, thaum twg kuv coj mus sib ncaws kuv pheej hais koj ntawd na, tib tug ntawd xwb mas. Ua thaum koj hais ntawd koj muab koj qaib kiv tua noj ntag. Tsis muaj, kuv xav tias kuv muab vom kiag rau Kaub ces yuav tso cov tshuaj tuaj peb muab taub hau kiv kiag no. Zoo kawg tab sis mas tsam koj poob peev na ho. Nws cov niag qaib ntawd kuv twb muab ntaus nqi tas thiab. Ua, koj niag qaib koj twb coj mus ncaws los koj cov nqi tas los? Tsis los nqi tas mas kuv thiaj tias ob hnub ntsoov yuav muab tua noj no. Ua li mas kav tsij tua, ob hnub koj tua ces kuv mam hais cov phooj ywg tuaj thiab. Ua li mas kav tsij cov phooj ywg tuaj na. Ua li mas kuv mam hais npawg Ntxawg thiab npawg Tub lawv tuaj tib si. Thaum kuv xav lwm tus mas hais dab tsi txhob hais koj tus npawg Ntxawg os. Ua cas tsis pub hais na. Poj niam nyaum nyaum, koj tsis ntshai pliag koj tuaj peb lub rooj ya tag nrho los. Yuav lub txias txias nyog kev tuaj kom poj niam xav paub xwb ho. Yog mas txawm nws ua lub txias txias koj mam hnub yog nrov nqaj to tim npug tub tsev xwb na. Koj cia kom peb mas hnub ntawd thiaj txaus los. Koj paub tias hnub ntawd kuv muab plig tag na, kuv tseem hais los yuam kev nws thiaj npuaj rooj na mas. Hais los kuj yog thiab mas ua li mas mam txhob hais nws. Mas txhob hais nws os, hais lwm tus xwb nco ntsoov na. Ua ntawd mas es hnub twg koj mam li tuaj? Kuv xav tias hnub xaum tom ntej no yog kuv tuaj no. Ua li mas txog hnub ntawd kuv mam yuav cawm tuaj thiab. Maiv Xis, tuaj tsis na. Tuaj mas koj ua dab tsi nqa cov ntoo loj na? Twb no khaum khaum kev muab qhau cia xwb, koj tuaj yeej zaum tom no. Ntxawg, koj xav li cas xwb na, cov lus nag hmo kuv hais koj na? Maiv Xis, cov lus nag hmo ces kuv twb coj pais xav tas los thiab kuv twb muab nrog hlob tham tas mas. Es kuv yuav koj yeej laib kawg tab sis mas koj yeej paub zoo tias kuv muaj niam loj thiab kuv tus niam loj los niag siab lawm lus thiab siab phem kawg thiab seb ntxiv koj ua puas tau mas, yog tias koj ua tau no ces koj kam mus ua twg yog ces pais xwb mas. Yog Ntxawg, yeej paub koj muaj niam loj kawg mas tab sis mas yog kuv tsis kam yuav koj ces wb tsis tham qhov txog no li mas. Yeej yog li ntawd los mas tab sis mas kuv tsuas xav qhia koj tias kuv tus niam loj nyoos xwb, tsam pliag ces koj mus txog koj ua tsis tau nws xwb. Ntxawg, muaj koj ces kuv yeej ua tau nws kawg mas. Tsuas kuv tau nrog koj nyob xwb, txawm koj tus niam loj txij ncab kuv yeej mus ncab, txawm nws txij nkhaus kuv yeej mus nkhaus. Maiv Xis, yeej tsis npaum ntawd li mas. Qhov tseem ceeb ces tsuas yog kuv xav paub tias nco tsam pliag neb sib ua tsis tau, neb sib ua tsis tau xwb. Ntxawg, qhov ntawd koj tsis txhob txhawj mas, tsuas muaj koj ces kuv yeej tau kawg mas. Ua li ntawd mas Maiv Xis, es koj hais li ntawd rau kuv, nyaj koj tsis tau kuv pom koj yeej muaj kuv tus me nyuam tiag tiag los? Ntxawg, twb yog muaj kuv thiaj li hais koj wb sib yuav mas, yog tias tsis muaj ces kuv yeej tsis hais li mas. Kuv ntshai tsam plab loj zus kuv niam lawv cem kuv thiaj hais koj mas. Ua li ntawd mas ces hnub no los tsis tau zoo sij hawm thiab ces koj sib ntev tau tag kis nej kom zoo sij hawm tso, kuv mam tuaj coj koj yuav. Ntxawg, twb sij hawm ntawd xwb niam tis na, tias wb twb sib hlub yeej tsis tim tej ntawd li os. Es wb yuav hnub no xwb kuv ntshai kuv niam lawv li os. Tag kis neeg kis xwb, twb tsis ntev ne, twb tsis tau kom koj tos tsheej hli ne. Tsis kam, nkawd sib yuav kiag hnub no xwb na. Es koj ntawd yuav tam sim no ntag. Yuav tam sim no mas. Li ntawd mas. Koj tsis xav pais na, pais mas. Neb ua cas ne, tsis cav tsum koj na. Tsis ua cas, tsis ua cas, yog tsis cav tsum koj neb mus dab tsi na? Puas yog tias Maiv Xis muaj me nyuam koj coj Maiv Xis mus yuav na? Yog kawg mas, twb yog nws ces xub tuaj, los pem yuav. Ne, kuv mas tuav tsis yuam kev li os, kav tsij yuav, kav tsij yuav peb sab nqaij no. Kav tsij yuav, tsis tag ntawd ntxawg koj pab coj phem dhau, kav tsij nrauj kiag yuav kiag Maiv Xis mus xwb. Yuav Maiv Xis na, tom ntej koj neej yuav zoo ho, kav tsij yuav Maiv Xis xwb. Yeej xav kom zoo li ntawd thiaj yuav thiab mas. Li ntawd mas kav tsij sib yuav es kuv maj kuv mus. Ntxawg, txaus ntshai a. Ntshai tsis ntshai twb los ces tsis ntshai li. Ntxawm, ntshai koj poj niam dhau. Ntshai dab tsi na? Koj twb tias koj tsis ntshai rau ne. Tab sis kuv tas nyob pem nkaus tsis ntshai, tsam no txog thiaj ntshai. Tsis ua cas li los mas, li cas los koj muab kuv ne, kuv mam tiv thaiv koj mas. Tiag, ib chim koj tus niam loj ntaus kuv mas koj yuav tsum pab kuv na. Tab sis koj nyob kuv pem no tuaj lwm qaib tso. Es twb nkag txog tsev no ne. Peb lub tsev no tsis muaj dab qhuas nkag laib kawg mas, tab sis peb lub tsev mov no dab qhuas nyob nram tag, nyob tim no na, kuv mus lawm tuaj lwm qaib tag tso. Li ntawd tsuag tsuag kuv ntshai koj poj niam li. Li ntawd los mas, es tsis nyob tim no na. Ntxawg, koj twb los los? Los mas. Koj yuav ntxawg cas los tsis ua suab na. Twb yog nej tsis nyob tsev tas na. Cas koj nrad lus tuaj nrho koj na. Es Paj Zaub. Es dab tsi na? Paj Zaub, twb yog tias tus nkauj me nyuam. Ab, me nyuam no kuj kav liam mos, ntshe me nyuam tsaub xwb los yog koj tus mus lees twg yog koj tus na. Es qhia los seb koj tau mus lees lawm. Kuv lees mas thiab twb coj los txog tom txaj tos. Es no hais kiag kuv muab nws sua sab. Tsis mus na, tsis mus na. Yuav muab nws sua na, tsis mus na. Tsis kam, yuav muab koj tus koj tus txhob yuav nws yeej mus tas na. Tsis tso na. Paj Zaub, kuv muab tsis na. Paj Zaub, koj tsum na. Tsum na. Koj pom tsum na. Tsum na, tsum na. Tsum na. Tsum na. Paj Zaub, koj tsum na. Tsum na. Tsum na. Li cas los twb yuav lawv twb muab kuv tus me nyuam no na, koj pom tsum na. Koj tsum na. Tsum na. Es koj twb tsis tias yog koj tus me nyuam na. Ntsaj mas. Koj pom tsum tam sim no. Li cas nws yog kuv tus me nyuam na? Tsum na. Tsum na. Koj cia li mus sab pas koj tsis yuav los. Ntxawg, yog koj siab phem lawm na. Kuv tias koj cia tsis yuav li. Ntxawg, koj tsis paub tias koj yuav nws yau na, mob kuv siab los. Li cas los nws muab kuv tus me nyuam na, kuv yuav nws kuv yeej hlub koj thiab na. Es koj twb ntseeg tau tias nws muab koj tus me nyuam tiag los? Muab los mas, tsis muab tsis yuav li os. Es koj tsis ntshai tsam nws ntshai ntshai ua neej dag koj los? Koj tsum los, koj twb yuav los koj sawv daws nyob los mas. Ces koj siab phem lawm, ntshe nws nrub nws me nyuam tom tej los xwb. Ib tug poj thaum nws kam yooj yim rau koj ces nws yeej muab rau txhua tus tsev neeg tas na. Li cas los koj nkag siab kuv thiab mas, tam sim no nws muab kuv tus me nyuam lawm na. Es koj kuv nkag siab koj cas, es koj muaj ib zaug nkag siab kuv li. Los cas no tsaj mam rau coj tuaj thiab. Maiv Xis, koj muaj cas no? Ntxawg, kuv ntshai koj tus ua me nyuam li os. Li cas los koj tsis ua siab los, es li cas los tsis muaj kuv nyob ntawm no ces li cas los kuv yeej yuav koj xwb mas. Li ntawd mas Ntxawg.